أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dapat berkumpul di tempat ini dengan membaca amaliyah-amaliyah kita berupa salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita. Dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan kita sabarataan senantiasa Allah beri keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan dipanjangkannya umur dalam taat ibadah kepadanya. Mudah-mudahan dengan berkat salawat kepada Rasulullah, kita mendapat syafaatnya nanti di hari kiamat. Mudah-mudahan kita dengan berkat salawat kepada Rasulullah, Allah beri taufik hidayah kawa mutabaah mengikutnya Rasulullah. Mudah-mudahan dengan salawat kepada Rasulullah dikumpulkannya Allah beserta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam surganya. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Sunat-sunat di dalam salat. Sudah kita menyelesaikan membahas daripada rukun-rukun salat, gawian-gawian yang wajib di dalam sembahyang sudah kita baca. Semalam keseluruhannya ada 13 rukun. Baik yang wajib dibaca, baik yang wajib digawi, baik yang wajib di dalam hati. Nah, lalu jumlahnya semalam ada 13. Terakhir adalah tertib semalam. Nah, lalu selagi akan datang gawian-gawian sunatnya. Lah, nah, inggih, kita sudah memahami derajat-derajat kegunaan daripada hukum tersebut. Ada ngarannya rukun, ada ngarannya sunat, ada wajib, ada sunat. Nah, nang wajib nang kita bahas nang 13 tadi, itu nang bujur-bujur kita jaga. Lah, nang bujur-bujur kita bujurakan. Lah, nang 13 macam tadi. Karena hukumnya wajib. Mudahan sampurna ke-13 rukunnya lah. Nah, inggih, berkat kita belajar, sudah berusaha kita amalakan, mudahan sempurna dan diterima oleh Allah. Nah, inggih. Nah, kemudian selepas yang wajib, kemudian disambung pulang perkara-perkara sunat. Nah, sebelum ulun baca daripada perkara-perkara sunat, ulun ada catatan lah. Nah, dahulu ulun catat, yaitu membahas tentang selebihnya daripada gawian sumbahyang. Artinya apa? Ada lagi perkara-perkara yang penting, inggih, di dalam kita mengerjakan sembahyang selain rukun-rukunnya. Rukunnya penting sudah. Nah, ada lagi nang penting jua selain rukunnya. Nah, ada catatan. Nah, inggih, di antaranya napa? Nah, di kitab itu napa? Alaika bil mubadarati bis salah awal al-waqti bihaitsu la yu'adzinul mu'adzinu likulli maktubatin illa wa qad tawadda'ta wa hadarta fil masjid. Napa di antara nang kada kalah pentingnya di kitab itu napa? Kita disuruh bil mubadarah bis salah, artinya bersegera dengan sembahyang. Awal waktu, bahkan di awal-awal waktunya. Nah, nggih. Bahkan disegerakan tadi bihaitsu la yu'adzinul muadzinu, dengan sekira-kira tiada azan oleh nang azan, likulli maktubatin illa wa qad tawadda'ta wa hadarta bil masjid, kecuali urang ketika azan kita sudah baudu dan sudah hadir di masjid. Nah, ini adabnya telah. Nah, jadi usahakan jar sidin lah. Inggih, di kitab itu napa? Kita itu ketika menjalankan sembahyang satu awal waktu. Leh, inggih, walaupun kena kata-katanya sah haja kalau jua misalnya bajuhur urang maayat asar. Leh, urang maayat asar hanyar bajuhur, padahal waktu nang juhur masuk tadi hidup haja lagi. Arti hidup tu napa? Ingat haja. Oh, juhur pang nih, alang-alang nah batanam sapaju lagi, misal. Lah inggih, sawat haja kaina bulik pas maayat asar, sembahyang juhur lah. Eh, ajan, inggih, sakalinya napa rahatan bamasak-masakan. Alang-alang banar ini amun ditinggalakan. Inggih, jadi makanan dulu, sawat haja jua kaina. Juhurnya waktu maayat asar kaina. Nah, kaya itu leh. Kan itu ngarannya meninggalkan awal waktu. Nah, inggih, sah haja kah sembahyangnya? Sah banar. Lah, sah haja asal masih di dalam kurung waktu juhur. Nah, cuma di sini ujar Nabi, "Fadlu awwalil waqti ala akhirih ka fadlil akhirah ala dunya." Fadilat, kelebihan daripada awal waktu kita sembahyang atas akhir waktu, artinya dilambatakan tadi, seperti kelebihan akhirat atas dunia. Nah, jauh banget. Ya lah, inggih, mana bagusnya dunia apa akhirat, apa akhirat lawan dunia, mana bagusnya? Ya lah, mana nyamannya di akhirat lawan di dunia? Mana lawasnya di akhirat lawan di dunia? Ma, alah tarus dunia nih. Ya lah, inggih, nyamannya di akhirat kada baampihan, di dunia bisa ampih. Nyaman bawa makan umur 40 tahun, habisan gigi, kada nyaman lagi kacang mangacang. Hah? Ya leh, kada nyaman lagi. Nang manis-manis kada kawa lagi, jauh manginum mamaraki haja, muar sudah. Nang kaya ini. Hah? Kanapa garang? Darah, apa darah, apa gula darah tinggi sudah. Nah, dahulu ingkul sapi, batis sapi tu mah, kaampatnya habis haja, kaampatnya. Ya lah, inggih, wahini pang jauh ingkul sapi, dagingnya haja, balawitnya haja gin muar malihat, muar malihat. Kanapa garang? Kolesterol. Han kada nyaman lagi kaleh, kada nyaman lagi. Itu di mana? Di dunia. Mun di akhirat pian maulah macam itu, kada mau, nyaman, nyaman dan tarus. Nah, berarti kan kelebihan akhirat jauh daripada dunia. Nah, inggih. Nah, kaitulah kelebihan daripada urang sembahyang di awal waktu lawan urang nang di akhir waktu, artinya manunda-nunda. Walaupun jawabannya sah saja. Nah, jadi kita usahakan, nah lah hampai waktu sembahyang, mun kawa haja ditunda-tunda nang lain toh, kawa haja ditunda-tunda aja awal waktu. Alah, inggih. Nah, kemudian lagi napa? Kita mempersiapakan sembahyang itu, sembahyang berjamaah kita di masjid. Itu hendaknya sebelum orang azan itu kita sudah baudu. Nah, dan kita sudah di dalam masjid. Kenapa garang? Satu pertama, kawa mendengar orang azan. Kada nang orang azan, aur kipuh mencari salawar hanyar. Ha, itu jauh banar itu. Lah inggih, jadi jauh menjawab. Ya Allah, inggih, hanyar balum apa nih, orang kamat hanyar tadapat, oh, jauh banar itu. Nah, ya lah, napa? Jadi bagus saja orang azan kita sudah baudu, orang handak azan kita sudah di dalam masjid. Lalu napa gawian kita? Mendengar orang azan ganal pahalanya. Napa gawian kita? Apa, menjawab orang azan ganal pahalanya. Nah, bujur lah. Nah, inggih. Mudahan kawa maamalakan lah. Inggih, nang sakira baibadah tu jangan bagasakan. Leh, nah, inggih. Siap sudah. Cuma sifat kita kaitu pang kadang-kadang lah manunda-nunda. Sawat haja jua jar. Satumat lagi, bah alang-alang. Iya nang kipuh tu. Lain sabalah masang sandal. Nah. Kiri kanan. Nah, inggih. Kanapa garang bagasakan? Nah, bagasakan, ya lah inggih. Sangkan talakung, misalnya cawat. Handak. Ya Rasulullah. Lah, misal bagasakan. Nah, ada tahu yang ngaran bagasakan tu ya lah inggih. Sakalinya induk kaduanya lah dibawa. Nah, kaya apa manculup? Macam-macam yang ngaran bagasakan. Nah, nya napang tadi ya kaina sawat haja aja. Satumat lagi jangan iya tak. Nah, lah inggih. Maka nang bagasakan tu napa? Minas syaitan. Artinya napa garang? Kadang-kadang daripada syaitan. Nah, kada nyaman baibadah nah nyata. Nah, itu jadi bagus aja siapakan lah. Inggih, jadi kawa manyiapakan. Nang barang ibaratnya hanya kawa tu nang 5 manit lagi azan, ya leh, ini sudah siap, simpun, sudah nyamannya ibadah. Nah, terus. Nah, lagi napa di dalam sembahyang ada ngarannya pulang nang kada kalah penting, ngarannya khusyuk. Nah, inggih. Napa jar Nabi? Apa di kitab? Wa alaika bil khusyu' fi salatika wa hudurul qalbi wa tahsinil qiyami. Hendaknya kita di dalam sembahyang itu satu khusyuk. Nah, lah khusyuk dalam sembahyang. Inggih. Napa khusyuk tu napa? Satu, khusyuk zahir. Karena khusyuk itu dua, ada zahir, ada batin. Nah, kita rancak mendengar khusyuk jar han. Jadi khusyuk tu zahir batin. Zahirnya napa? Mamikirakan gawian sembahyang, itu zahir ngarannya. Macam apa maka takbir Allahu Akbar, macam apa Fatihah, macam apa ruku, macam apa itidal, sujud dan lain-lainnya dalam sembahyang pikirakan, khusyuk tak. Tambah khusyuknya napa? Zahir. Nah, kaina ada tambahannya, kaina kawa maningkat, inggih ngarannya khusyuk batin. Nah, khusyuk batin napa? Itu napa nang diingat hanya Allah, selain daripada Allah kada diingatakannya. Nah, itu ngarannya khusyuk batin. Nah, batingkat-batingkat aja tah. Lah, jangan apa, jangan kaina khusyuk batinnya aja, cuma khusyuk zahirnya ditinggalakan, bacaan Fatihah kada bujur. Itulah. Biar ingat lawan Tuhan haja mulai Allahu Akbar sampai salam ingat lawan Tuhan haja, cuma zahirnya salah, kada sah. Ya leh, inggih. Napa zahirnya salah? Tuma'ninahnya kadada. Misal, sujud sakaliannya, nah nyata kada sah. Aku ja nang nyata ingat lawan Tuhan, khusyuknya itu nang hibatnya, tetap ai kada sah jua. Kenapa garang? Karena khusyuk zahirnya ditinggalakan. Nah, inggih. Jadi khusyuk, kenapa khusyuk? Karena khusyuk itu nilai daripada sembahyang. Artinya kan sembahyang itu kita kerjakan lalu banilai. Nah, manilainya Tuhan itu di mana garang? Nang si A dapat 100, si B dapat 50, itu di khusyuk. Ya. Nah, jadi kita di khusyuknya kita sembahyang, di situlah letak nilainya sembahyang kita. Nah, makanya beda-beda. Lah kada sama, ya lah inggih, kada kaya macam kaya buruh pegawai, ya lah inggih gawiannya asal masuk haja absen bagaji haja. Nah, ini lah kada, ini tergantung khusyuknya, kada asal sembahyang haja. Nah, inggih khusyuk, khusyuknya nang banilai. Karena ada nang banyak khusyuknya 100, ada nang saparuh khusyuknya 50. Nah, lah. Nah, makanya di sini kita memandang kalau macam ini, kalau kita memandang nilai di hati kita nih macam apa sembahyang kita, banyak kada khusyuknya, rancaki berjamaah. Sembahyang nih. Ya lah inggih. Kenapa garang? Karena ketika berjamaah satu pertama memang nyata diterima, yang kedua napa nilainya kaina digantungakan Tuhan menurut siapa nang paling khusyuk di antara jamaah nang banyak. Nah, kada mungkin mun baratus-ratus mahayabang barataan kada, kira ada haja tu nang khusyuk. Ya lah inggih, kada jar kaya aku aja pinanya sakajahat ngarannya. Lah inggih, insyaallah ada haja. Paling kada imam dulu nyata kan imam tu terpilih pang. Nah, kada mungkin imam bebarang haja mau mencari imam kada mungkin. Ya lah inggih pasti nang bagus, nang khusyuk jua. Nah, bagus jadinya. Nah, jadi khusyuk fi salatika, khusyuk diusahakan jua. Nah, dilatih khusyuk. Wa hudurul qalbi, hadir hati, jangan nang lain dipikirakan. Nah, hadirakan hati, aku ni sembahyang, nah, aku ni menghadap Tuhan, nah, tu hadir ngarannya. Nah, inggih nang kada hadir hati tu, muntung kaina baca Fatihah, hati kamanakah? Inggih, awak manggawi ruku, hati kamanakah? Itu kan hadir hati ngarannya. Nah, rancak kadang-kadang macam itu kita. Di mana contohnya baca Fatihah tang tuntung, kada karasaan. Ya, kada hadir baca. Kada karasaan, ya lah inggih, tuntung sumbahyang berarti kada hadir. Hatinya kamanakah? Kada karasaan, ya lah inggih, bulikan di majelis, berarti hatinya kamanakah? Ya lah, kenapa ngarang karasaan banar sawat sajam 2 jam duduk? Ya lah inggih, cuma inya kada karasaan apa? Hatinya kadang-kadang kada hadir. Nah, awaknya haja di majelis, hatinya di pasar. Memikirakan kaina, ya lah inggih, iwak apakah hari ini? Nah, ya lah inggih, memikirakan pulang kaina apa? Handak nukar baju kah? Lalu di pasar haja hatinya. Ya lah inggih. Urang tuntung udah membalik dalailnya di halaman pertama haja. Manakah hati, ya lah inggih. Nah, jadi hadir hati. Kemudian apa? Wa tahsinil qiyam, bagusakan pulang kita ketika mendiriakan sembahyangnya, rukunya bagusakan, sujudnya bagusakan, lah itidalnya bagusakan. Kaya apa nang sudah belajar semalam sudah. Nah, nilai ini diamalakan bagamatan. Karena itu pang faedahnya kita belajar. Napa? Diamalakan. Lah, inggih, al ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Mun ilmu kada diamalakan, kaya batanam pohon nang kada sing buahan. Balalapah berarti. Nah, ya lah inggih. Ini manfaatnya atau kadada? Kalau manfaatnya pahala, bapahala aja pang. Ya lah, menurut ilmu biar kada taamalakan, bapahala. Biar kada mangarti, ya bapahala jua. Ya lah inggih, ya sakurang-kurang kita dapat nih nang diberi Tuhan lawan urang panuntut ilmu, sakurang-kurangnya napa? Dosa diampuni. Itu sakurang-kurangnya. Napa jadi sakurang-kurangnya? Paham kada. Ya lah, mandangarakan kada jua. Asik inya jua. Misal tah, ya lah inggih, dua tiga buting HP di tangan misalnya, kan asik inya jua nih. Atau asik di warung haja. Kaya di Kulur tuh ada jua di warung, mulai awal sampai bulikan di warung haja. Inggih ya. Paling kurang tadi nang didapatnya dosa diampuni, insya Allah. Itu ah. Ya lah inggih pang ilmu lah. Awal bapandir haja kaya apa dapat ilmu. Ya lah, guru bapandir haja guru. Balum lagi nang guring nang minggu tadi lah. Mari. Balum lagi, uma, ini kada kataguran lah guru kita lah. Ini kada apa-apa dasarnya. Nang anum tuh apalagi nang tuha. Nyawa tiwa nang tuha, nang anum nyata taguring apalagi nang tuha, kada apa-apa ai berarti. Ya lah inggih, mana arinya dingin-dingin ya lah, mana di bawah kipas angin pulang, mana basandar pulang, uma nyamannya. Kada nang rami itu guru berapa kali menggarak itu lah. Nah, itu nang rami. Inggih, coba. Artinya napa? Kada apa-apa sih lah. Inggih, daripada di rumah pulang, bujur jua. Heeh. Nah, jadi kembalilah. Nah, inggih. Napa jadi paling kada kita menuntut ilmu itu napa? Ya, diamalakan lah. Nah, kaya itulah itu pang nang nyata lah. Jadi amalakan. Sudah kita mau ngaji, sudah, nah, inggih, tuhuk-tuhuk mengaji, lalu kada kita, lalu kita usahakan amalakan, itu manfaatnya. Nah, bagamatan leh, maamalakan leh, kada kawa pang harus langsung barataan, kada bagamatan, nang nyata ada di hati, inggih, mulai maangkat takbir, tangan tuh hampayakan ka talinga, hampayakan ka dada, misal, amalakan. Kan kaya itu. Nah, ya lain nang sunat-sunatnya diamalakan ai, bagamatan. Nah, sudah. Kemudian apa lagi? Wa tartilil qiraah, bagusakan pulang bacaan-bacaannya, batartil, batartil itu artinya jelas hurufnya. Leh, itu tartil tuh amun kada jelas tuh ngarannya napa? Ya, kada tartil ngarannya. Kan rancak kadang-kadang kita ini membaca tuh kada tartil, kada jelas. Inggih. Ya lah, kada jelas pang, aneh lah bacanya kada jelas tuh, saurang haja kada mandangar. Nah, saurang haja kada mangarti, apa nang kam baca tadi jar? Tahu jua jar han. Ya lah inggih, kaya membaca Yasin lah, ini dalam sembahyang nyata pang nang wajib-wajibnya dijaga lah. Kaya nang di luar sembahyang tuh baca Yasin jangan kahancapan jua. Batartil, tartil kenapa? Kadangaran tadi. Huruf-hurufnya kadangaran. Ya lah inggih, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Kan kadangaran nih. Ya lah inggih bigi-bigiannya. Amunnya kada betul, Yasin wal Qur'anil Hakim. Bonya itu karena kada tartil ngarannya. Ya lah inggih. Aku jar setengah jam tuh tiga kali baca Yasin kawa am jar. Mohon ya lah inggih. Laju banar. Jadi tartib dalam sembahyang, jelas-jelas hurufnya. Biar nang wajib Fatihah, biar nang sunat surah-surahnya, biar nang sunat tasbih-tasbihnya. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Rabbighfirli rabbighfirli warhamni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Misal, inggih, tartil-tartil. Inggih. Nya kaina pian karasaan nyamannya baibadah, kaitu ha lah. Inggih, amunnya kita hadir hati, khusyuk hati, kaina ada nikmatnya di dalam ibadah, ada. Inggih, amunnya nang bacacapatan, balalajuan, bagagasakan tu kada nikmat ngarannya, kada nyaman. Nah, kada dapat nyamannya, nah, itu nah. Nah, inggih. Kaya kita tu makan, ya lah, inggih, suap untal, suap untal, bu kada nyaman. Ya lah, di urang tu di apa, di apa? Ya, dikunyah-kunyah dahulu marasakan nyamannya, uma nyamannya ai. Wadai. Ya lah, ini kada wadai nang apa itu, bingka nang bulat-bulat tu sauntalan haja. Uma ai. Lalu rasa apa jar? Rasa kanyang haja jar. Han, kada ada rasa apa-apanya, dikicak-kicak dulu. Han. Ya lah, inggih. Apalagi misalnya makan apa, makan kalalapun mun diuntal kada ada manis-manisnya, ya lah, jadi dikicak lah, ada manisnya. Nah, kan kaitu. Nah. Inggih, kan kaitu jua. Ya lah, inggih, kaitu jua baibadah tu nah, aku dirasaakan dahulu ma nyamannya. Ya lah, inggih, mun bagasakan, iya tadi. Kaitu pang. Nah lah, inggih, nang sudah, nang kita sudah-sudah, Tuhan. Jadi kaya asa kada apa-apa ai. Nah, asa biasa ai tuntung sembahyang sudah ai. Ada di urang tuntung sembahyang, uma raminya sembahyang, uma nyamannya sembahyang, nah, kaitu di urang lah. Mudahan kaitu jua kita kawa lah. Ibadah apa aja, baca Qur'annya kah, baca salawatnya kah, salawat kita ingatakan Rasulullah, ya lah. Bawirid ingatakan paguruan, ya lah. Nah, kita manggawi ibadah sembahyangnya kah. Oh, ini pang gawian Rasulullah, nah, sembahyang kada balain pang, sembahyang kita Rasulullah kaitu jua kada balain. Sama banar. Badirinya kaitu, mangkat takbirnya kaitu, bacaannya kaitu, Rasulullah kaitu. Kan ingat Rasulullah ngarannya lah. Nah, inggih. Itu berkat belajar ngarannya lah, lalu napa dapat kena nikmatnya baibadah. Nah, inggih. Wa tadabburiha, napa lagi, inggih, kita mamikirakan, nah, maingat-ingatakan, inggih, di dalam sembahyang tadi. Wa itmamir ruku', menyempurnakan ruku', was sujud, dan sujud, wal muhafadzati ala sunani, dan memelihara daripada perkara sunnat. Nah, inggih. Nah, kemudian di dalam sembahyang tu ada jua kita kan handak sempurna sembahyang. Lalu tujuan kita membagusakan sembahyang. Cuma ternyata balum bagus haja sembahyang, ada apa garang? Ada syaitan. Nah, sini. Wasyaitanu la'anahullahu harisun ala ayyasytaghilal mu'min fi an salatih. Nah, inggih. Karena bahwasanya syaitan, laknatnya Allah atasnya, bahwasanya harisun ala ayyasytaghilal mu'min an salatihi, bahwasanya syaitan itu sibuk inya atas orang-orang beriman an salatihi, daripada sembahyangnya. Nah, jadi ini kaina maulah sibuk syaitan itu atas kita orang beriman pada waktu sembahyang kita. Itu target syaitan. Nah, ya lah, inggih, ya, tadi kan kita sudah mengetahui kan di sini kan kancang sembahyang handak khusyuk. Sudah tahu kancang sembahyang handak bujur-bujur. Lalu ketika manggawi, napa? Tahahaur pulang. Siapa nang mahahaur? Syaitan. Nah, hatta innahu yaftahu lahu inda qiyamihi ila salah abwaba minal hawaiji. Nah, sampai-sampai kena ketika kita sembahyang, napa? Inya bukaakan bagi orang nang sembahyang, inda qiyami, ketika inya sembahyang, ila salah, abwaban minal hawaiji, akan pintu-pintu daripada segala hajat-hajat kita. Apa-apa nang kita kapingini timbulan ketika sembahyang. Kanapa yu? Syaitan manimbulakan. Yadhkuruhu asya'un minal umuri allati tuhimmuhu. Bahkan kita, bahkan diingat-ingat, bahkan ingat kaina. Inggih akan dia orang nang sembahyang, asya'un, oleh perkara-perkara, allati tuhimmu, yang mencita-cita ia akan dia. Nah, fi dunyahu, di dalam dunia, lam takun lahu qabla salah ala balin, yang asalnya kadada tapikir sebelum sembahyang, bahwa sembahyang tapikir. Nah, rancak kami tu leh bujur. Inggih tuhuk mancari Salipi, bawa sembahyang. Oh, ada sakalinya salipi. Ingatan aku, andakannya di mana? Di baju lapisan, kaya bahari jua. Kan bahari baju lapisan lah, inggih, mah itu aman banar itulah. Kada taguh lagi sampai ka situ orang mancupit ya lah. Nah, inggih. Cuma duitnya banyak. Oh, kada kawa lagi wahini ya lah. Nah, duitnya badikitannya kawa ai. Nah, ingatan. Kanapa jadi ingatan? Oh, syaitan ada itu gawiannya ta. Itu gawian syaitan ta. Apa nang asalnya kita kada ingatan waktu balum sembahyang, asa kadada kapingin balum sembahyang, katika dalam sembahyang banyak ingatan timbulan. Banyak kapinginan di dalam sembahyang timbulan. Kanapa garang? Gawian syaitan sakalinya. Lah itu pang sudah nang maulah kita, nang mangganggu-ganggu kita nih. Napa syaitan tu pang? Nah, ya lah, inggih. Nah, makanya ada di antaranya napa sunat kita membaca surah An-Nas, ya kan? Inggih, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, sampai habis dibaca apabila sebelum sembahyang. Nah, sebelum mengangkat takbir, sebelum membaca niat tu nah dibaca dulu qul a'udzu birabbin nas. Napa hikmahnya? Supaya syaitan jangan tapi mahahaur dalam sembahyang. Kaluku sembahyang itu kita niatnya bagus padahal sudah, handak khusyuk, handak hadir hati, handak bagus bacaan. Sembahyang sudah diahurnya oleh syaitan. Kadang-kadang leh, lalu timbul was-was lah, timbul kada ingatan lagi lah, timbul kada khusyuk lah. Tu syaitan timbul kaganangan napa-napa kan diganang-ganang lah, nang bahari-bahari diganang kan. Nah, lalu napa? Timbul kada khusyuk. Itu gawiannya siapa? Gawiannya syaitan. Makanya bagus membaca surah An-Nas tadi. Tahassunan minasyaitan, supaya pemeliharaan daripada syaitan. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi, di ketika kita berjamaah pulang lah. Nah, kita di ketika berjamaah napa? Di antaranya kita disuruh satu membagusakan saf-saf kita. Nah, lah, inggih itu penting jua lah. Kenapa jadi penting? Karena banyak nang kada memelihara. Inggih lah. Wahini tu kenapa jadi penting? Karena banyak banar orang maninggalakannya. Saf lah baluang-luang. Lah inggih, saf lah ada maju mundur. Ya lah inggih, ada tamaju, ada tamundur, kan macam-macam nih. Kenapa garang? Karena kurang taperhatiakan, padahal itu diperhatiakan banar. Nah, inggih. Napa di kitab, wa alaika bi rassis sufuf wa taswiyatuha. Inggih, dan dianjurakan bagi engkau bahwa napa menutupi saf-saf dan marataakannya. Nah, disuruh banar. Jadi mun kawa ya lah ada saf nang kosong diisi. Inggih, kada jar ulun bibinian. Berarti bapangatahuan nih. Bibinian itu nang paling afdal di mana? Di muka kah di belakang? Di belakang bujur. Amun lalakian nang paling afdal di muka. Jadi lalakian inya badahuluan di muka, bujur. Langkar leh. Bibinian badahuluan di belakang. Iya, nang kada kawa masuk lagi tu kawan lah. Full dari belakang. Nah, itu di kita perlu diketahui. Ketika syariat menyuruhkan paling afdal bibinian paling saf belakang, alasannya supaya terpelihara daripada fitnah. Napa fitnahnya? Amun kaparakan lawan lalakian kalu bajajawilan. Ya leh, inggih kaparakan saf pertama bibinian misalnya kaparakan lalakian kena bajinguk-jingukan lah, nah dan sebagainya. Misal tah, lalu ada fitnah. Nah, inggih. Nah, pertanyaannya wahini pang jadi fitnah lah bila bibinian mun saf pertama? Kada. Ya leh, inggih kada jadi fitnah ai. Biasa ai, adalah bajawilan binian di saf pertama lalakian? Kadada. Ya leh, inggih, adalah bakurihingan? Kadada, dijunjunginya burit ada. Kan dijunjungi burit kalau lain jadi muka pang. Nah, inggih. Berarti insya Allah terpelihara daripada fitnah. Nah, kalau alasannya kadada fitnah di situ, berarti tetap jadi kita itu bibinian afdal di muka jua. Nah, paham leh? Nah, inggih, jangan dikarasi lagi di belakang tu alasan banar ai. Supaya lakas bulik. Tahu ai. Ya lah, supaya lakas bulik. Nah, ya lah inggih. Jadi di belakang haja. Nah, lah inggih. Aja kan pemahamannya kayak ini, lain di muka bagus sudah. Nah, aja di belakang pulang kada apa-apa. Nah, ya lah, inggih sudah di muka kan kada bagusnya tadi di muka belum apa, belum sempurna lagi, baluang-luang lagi, di belakang aja jangan, masuk aja, masuk aja. Inggih, nang afdal di belakang tadi pang itu kada main lagi, kenapa? Kada ada fitnah, kada ada alasan berarti, tetap aja di muka jua disuruh. Nah, langkar kali. Nah, inggih. Nah, jadilah kembali. Kalau Nabi itu ya Allah inggih memadahakan jar Nabi, bilanya tahu nih manusia akan kelebihan orang azan. Jakanya tahu manusia kelebihan orang saf pertama, kadanya pang pasti barabut. Nah, lah pasti barabut. Orang azan kaya apa pahalanya? Masya Allah, sebilang-bilang orang nang mendengar azannya, lalu misalnya orang ke masjid sembahyangnya, ka langgar datangan, sebilang itulah inya dapat pahala jua. 10 datang, 10 pahala sembahyangnya. Bahkan apa, sampai ke mana suaranya terdengar orang azan nih, sampai ke mana terdengarnya, benda mati mendoakan lawan inya, benda hidup mendoakan lawan inya. Apa aja benda hidup? Binatang, manusia, benda mati, kayu, apa, batu, kan misalnya sebagai benda mati itu barataan mendoakan lawan orang azan han. Hakun barabut jaku teh. Jar Nabi hakun barabut itu. Kemudian apalagi saf pertama. Nah, ya lah inggih saf pertama jakanya tahu jar Nabi pahalanya, melihat pahalanya, kadanya pang kada barabut, pasti barabut. Inggih jelas baundi, baundi supaya jangan bakalahi nih. Nah, inggih kenapa saking ganalnya pahalanya tah. Nah, jadi pian lah inggih bibinian saf pertama isi aja. Nah, bagus lah. Jangan sampai balubang, inggih. Nah, apalagi wa taswiyatiha atau taswiyatuha, dan merataakannya pulang. Nah, dirataakan pulang lah. Inggih. Jar Nabi, "La taswiyanna sufufakum aw la yukhalifannallahu baina qulubikum." Inggih. Rataakan saf-saf kamu, jar Nabi. Inggih, amunnya indah, amunnya kada hakun, nah, bahwa ma yukhalifannallahu baina qulubikum, bahwa menyalahi oleh Allah Ta'ala di antara hati-hati kamu. Mun handak rukun hati buhan kam tuh. Inggih, mun handak rukun sakampungan, inggih, saf di sumbahyang dirataakan. Nah, itu bahasa kitanya. Nah, berarti tanda, makanya Nabi tanda apanya kampung tu kada rukun, tanda kada bersatu hatinya, napa sembahyangnya kada rata safnya. Nah, di muka kah, di belakang kah, kada rata pang. Lalu nang merataakan tu napa? Nang merataakan itu adalah apa nih? Tumit. Nah, tumit. Nah, jadi tumit satu dengan yang lainnya itu ukurannya lain jarigi, lain. Mun jarigi ada nang panjang, ada nang handap. Katu jarigi leh. Amun tumit ada nang panjang. Sama ya, paling ada nang bulat, tumit ada nang kurus, tu nah lagi. Lah inggih amun panjang kadada. Nah, lalu napa ukurannya tumit? Bibinian kaya apa jar aja diukur-ukur eh. Ini pina tamaju pada kawan bamundur. Mun parut taganal pada kawan biar haja. Itu kan parut tu dasarnya ya lah inggih. Nah, jadi napa dibagusakan mun lalakian nang bibinian tu ya barasa-rasa eh. Nah, barasa-rasa eh. Kaya sajadah pas haja sudah andakannya leh. Ya lah inggih, mending badirinya asa pas haja jua. Kenapa kada kelihatan tumit? Ya lah inggih, dirasa-rasakan eh nang jangan sampai nang takamuka banar, jangan sampai takabelakang banar lah. Mun lalakian tanyaman sadikit maukur. Ya lah, kenapa tumitnya kada kelihatan? Nah, inggih. Mun Sayyidina Umar, ya lah, Sayyidina Umar di zaman sidin itu saking handaknya sidin mendapat fadilah rata sof. Nah, fadilahnya umat rukun. Ya, itulah fadilahnya kan hati rukun kan itu alamatnya kaina. Napa saking maanjurakannya sidin usahakan sof itu rata dengan menggaris belakang tiap orang. Digaris sidin belakang. Manggarisnya lawan apa? Lawan pedang. Jadi bila mana ada tumit nang labihan, salah pacangan simpak tah. Sit, oh kada wani labihan manggitir. Lah kenapa garang? Supaya sidin maambil faidah supaya apa umat rukun, hatinya rukun. Nah, kada usah lo kaya itu leh. Bagaluhan di apa, inggih. Kita haja lagi nang marasa-rasaakan. Nah, mungkin lah nang saurang kadang-kadang lawan jiran tetangga kada tapi rukun. Kalau saurang nang katuju menyalahi urang sok hinggan baka balakang. Misal tah. Nah, inggih, bagusakan ya bagamatan. Nah, inggih, jadi apa? Rataakan tadi. Wa hadza amrun muhimmun. Nah, jadi nang perkara maisi saf nang kosong, marataakan saf nang ada, itu adalah perkara nang penting fi syar'i, di dalam syariat agama Islam. Wa aksarun nas ghafiluna anhu, dan paling banyak manusia ghafiluna, lupa, anhu, daripadanya. Han, oleh. Makanya penting tadi. Itu bahari ta, di kitab lawas tuh, ada kitab wahini pang, kitab bahari ta. Artinya apa? Apalagi wahini asalnya sembahyang. Ya lah, inggih, mantangan napa sajadahnya ganal pada dihurang. Oh, ya lah, kita ke belakang jadinya. Ya lah, inggih lah. Jadi bagusakan safnya lah, nah, inggih. Dan dirapatakan bisa lah, inggih. Nah, ini rapat tuh bagus jua lah, inggih. Wa ya'muru, nah, Rasulullah bisaddil furaji, apa, disuruh napa, dengan manutup saf yang terbuka. Wa yaqulu, dan berkata Nabi, "Walladzi nafsi biyadih, inni la ara syaitana yadkhulu fi khilali saffi ka'annahu al-khadhafu ay al-ghanamu sighar." Ujar Nabi, demi diriku di dalam kekuasaannya Allah, aku melihat, jar Nabi, akan syaitan, sungguh aku melihat akan syaitan, yadkhulu, masuk inya, fi khilali saffi, di celah-celah saf. Ka'annahul khadhafu ay al-ghanamul sighar. Seolah-olah ia seperti kambing nang halus. Nah, lah inggih safnya tah. Ya lah inggih kada rapat. Ya lah inggih kada rapat, kada anggan ranggang, hakun batatangah mitir ranggangnya han, tu kada rapat ngarannya. Lah inggih aja paling kada kita nang sajadah kita itu ya lah inggih, nah sadang aja lah sajadah kita tu sudah. Ya lah inggih, lamun sajadah nang ganal pada kita lagi itu hampir-hampir ka nyamuat, jangankan anak kambing, sapi aja muat. Sapi aja muat ya leh. Nah, inggih. Itu pang nang maulah was-was kita sembahyang tu han, banyak kekurangan kita leh. Nah, inggih. Iya pang sudah, jadi usahakan ya lah inggih sajadah tu nang sadang-sadang aja. Ya. Made in Indonesia jua tah. Munnya made in Turki, Turki tu ganal urang jua leh. Ganal-ganal urangnya. Nah, ya leh aja barang kada aja made in Turki jua yang karena bagus-bagus. Cuma angkuh pina di apanya ditangkup-tangkup sadikit hujung-hujungnya kada apa-apa eh. Ya leh, ini kenapa garang supaya jangan tapi libar banar. Nah, inggih libar tu napa garang boh jar. Inggih kasasakan ka situ-situ am jahan itu pang ngalihnya kita nih. Ya, ya leh jakanya alim barataan nyaman sadikit. Ya lah bailmu barataan tadamai sadikit. Ini handak kita rapati, oh jar kawa parakan jar luas hal lagi jar. Han? Ngalih oleh. Nah, itu pang sudah. Handak maamalakan tu ngalih banget. Kenapa garang? Ada nang bailmu, ada nang kada. Sarikinya kita yang leh ingin mangasakinya. Nah, sudahlah, jadi itu ada beberapa penting, apa, beberapa nang penting tadi selain daripada rukun-rukun sembahyang yang mana wajib jua kita jaga. Nah, mudahan kita kawa menjaga barataan lah. Nah, kita baca sedikit sambungan kitab tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sunat-sunat di dalam salat. Nah, inggih. Satu ada ngarannya sunat ab'ad. Inggih. Yang kedua kaina ada ngarannya sunat hayat. Nya ada satu tu berarti ada dua lah. Nah, inggih artinya ada dua macam kaina. Jadi pian handak maingatakan sunat dalam sembahyang dua macam. Ada ngarannya sunat ab'ad, ada ngarannya sunat hayat. Nah, inggih. Artinya pang napa sunat ab'ad tadi? Nah, nomor satu ni artinya napa? Itu catatan aja. Sunat ab'ad itu adalah sunat nang parak lawan wajib. Ab'ad ngarannya. Nah, itu aja. Lah, inggih, kenapa tadi? Karena sunat-sunat yang bila tertinggal, nah, artinya bila sunat-sunat yang bila tertinggal atau meninggalkannya, disunatkan sujud sahwi dengan dua kali sujud doanya. Nah, inggih. Jadi ngaran sunat ab'ad, ya lah inggih, itu adalah sunat-sunat gawian sunat bila mana tatinggal atau meninggalakannya, berarti tatinggalnya sengaja atau kada sengaja, itu sunat sujud sahwi. Berarti ngarannya sunat ab'ad. Nah, itulah. Nah, inggih nang kaya sudah nang semalam kita bahas kaluputan dalam sembahyang tiga macam. Ada kaluputan tu artinya kada tagawi di dalam sembahyang tiga macam. Ada kaluputan gawian wajib, ada kaluputan gawian sunat ab'ad, ada kaluputan sunat haiat kena. Nah, tiga macam ni bisa tagawi kita. Kaluputan nang wajib, kayapa am pamikiran am supaya manapalinya, kadada pikir lagi gawiannya ketika tatinggal nang wajib, wajib dibuliki. Nah, itu ha. Lah. Kada kawa diganti napa-napa. Inggih, tatinggal sujud sakaliannya sujud. Langsung aja naik, kayapa am jar. Sujud sahwi lah, kada kawa. Ulangi sujudnya pulang. Batunduk kaya pulang. Nah, baduduk kaya pulang. Bah, bah, nah itu jar carit, bah, bapanya asa sumbahyang kawa haja kada. Nah, kawa haja kada. Ya lah, inggih itu kalaunya gawian nang wajib tatinggal, napa kita manapalinya, buliki pulang. Amun gawian sunat ab'ad, nah ini akan datang, tatinggal, napa am akal am, sujud sahwi aja. Inggih. Amunnya sunat haiat pang tatinggalakan, kena sunat haiat tu contohnya kaya surah menyurah. Ya lah, tatinggal, inggih, kada tabaca tadi waktu badiri, kayapa am pamikiran, kada papa. Kadada sunat, kadada sunat sahwi, kadada. Nah, jadi macam itu. Nah, inggih lalu dibagi tadi. Nah, sunat ab'ad tadi. Nah, jadi sunat ab'ad. Bila mana tatinggal sunat sujud sahwi, itu aja yang diingatakan. Nah, sunat ab'ad tadi apa? Sunat apa? Sujud sahwi tadi apa? Dengan dua kali sujud. Nah, doanya subhana man la yanamu wa la yashu. Nah, itu bacaannya ketika sujud sahwi dibaca tiga kali. Nah, inggih sudah kita bahas mungkin nang tadahulu, saya ingat ulun, cuma kita bahas kembali. Nang ngaran sujud sahwi tadi ketinggalan sunat ab'ad aja, kita contohakan aja supaya nyaman paham. Sunat ab'ad contohnya tahiyat awal. Tatinggal tahiyat awal. Kayapa am akal am? Sudah tadiri-diri. Jaka balum badiri ti lagi hanyar aku pina badungkung aja lagi, aja babulik pulang duduk, kada apa. Inggih, ini sudah tadiri-diri, jangan babulik lagi, batal. Sudah badiri pang. Ya lah, inggih. Nambah bapang kayapa akal aja, jangan apa, jangan sibuk pikirannya napa, sujud sahwi ya. Nah, inggih. Nah, sujud sahwi itu gawiannya napa garang? Tambahan selain gawian nang sudah wajib kita gawi, tambahannya kaya napa? Dua kali sujud tambahi. Itu aja. Tahiyat akhir kita kaina bajagaan ya, tahiyat akhir. Tahiyat akhir, Hamidum Majid, Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kan kaya itu bacaannya rajin. Aturnya salam nih, aturnya salam. Jangan salam, sujud dulu. Dua kali. Allahu Akbar. Subhana man la yanamu wa la yashu. Subhana man la yanamu wa la yashu. Subhana man la yanamu wa la yashu. Duduk pulang. Allahu Akbar. Duduk antara dua sujud nang kaya biasa. Sujud nang kedua, Allahu Akbar. Sujud. Subhana man la yanamu wa la yashu, subhana man la yanamu wa la yashu, subhana man la yanamu wa la yashu. Sudah. Duduk, Allahu Akbar. Duduk tahiyat akhir nih. Inggih, hanya langsung salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Itu sujud sahwi ngarannya. Nah, lah. Jadi gawiannya lebih daripada nang wajib itu sudah. Nah, inggih. Nah, jadi kita jaga kena. Napa ketika kita handak manggawi sujud sahwi, ketinggalan tahiyat awal tadi. Sudah ya. Jadi kena tahiyat akhir, nah, ulangi. Tahiyat akhir itu ketika tahiyat akhir kita baca kaya biasa pang sampai Hamidum Majid. Kita baca pang sampai kuntu minaz zalimin. Kita baca sampai habis dah. Lah, inggih. Nah, di situ kena duduknya tahiyat awal lah. Nah, itu. Duduknya tahiyat awal. Nah, itu aja dijaga. Duduknya tahiyat awal. Nah, inggih. Padahal bacaannya tahiyat akhir, bacaannya aja tasyahud akhir. Cuma duduknya duduk, nah, pengaruhnya apa, iftirash lah. Nah, inggih duduk kaya tahiyat awal. Nah, duduknya kaya itu. Walaupun bacaannya tahiyat akhir. Nah, sudah hanya kita sujud Allahu Akbar, subhana man la yanamu wa la yashu tiga kali. Allahu Akbar, duduk antara dua sujud. Allahu Akbar, nah, kedua kali. Subhana man la yanamu wa la yashu tiga kali. Allahu Akbar, duduk tahiyat akhir. Salam langsung, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nah, itu gawiannya. Nah, lah inggih. Nah, ya nyata pang kita kadang-kadang leh tagawi aja nang kalupaan tahiyat awal, rancak haja. Bisa haja kaitu. Nah, ya lah inggih. Nah, kaitu gawiannya. Lalu ada pertanyaan, amun sakali haja pang sujudnya sahkah kada sah, batal? Jadi dua kali lah, dua kali lah. Nah, inggih. Jadi amun sakali haja kada sah. Nah, inggih dua kali. Adakah bacaannya nang duduk antara dua sujud tadi? Kada ada bacaannya. Nah, sakira batoma'ninah haja. Nah, ya lah inggih, nang duduk tadi nang kan inggih sakali sujud, Allahu Akbar, subhana man la yanamu wa la yashu. Allahu Akbar, duduk antara dua sujud kada babacaan apa-apa. Langsung pulang sujud, Allahu Akbar, subhana man la yanamu wa la yashu. Tiga kali hanyar Allahu Akbar, duduk tahiyat akhir, langsung salam. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nah, macam itu lah. Nah, itu gawian daripada sujud sahwi tadi. Nah, inggih. Amun kada hafal pang bacaannya, pulang kan boleh ya batakun ya lah. Inggih, mungkin kada batakun, ulun batakun. Apa baca? Kada hafal bacaannya pulang lah, aja ulun mawakili pian ya lah. Inggihnya kaitu pian lah, apa ibarat paguruan itu kada paragah pintar, nya paragah bungul aja supaya orang paham. Ini paragah pintar, inya ngalih sedikit memahamakan, jadi paragah kada pintar aja supaya kaini pang nah jawabannya. Nah, munnya pian bisa supan batakun atau kulir batakun, biar haja seadanya aja, kulir jua batakun. Nah, ya ulun manakunakan jua ya lah, napa mun kada hafal bacaannya, kalau nang kada hafal, kalau inggih kadang-kadang banyak alasannya kanapa kada sujud sahwi, kada hafal, han? Nah, inggih, jawabannya napa? Boleh aja macam kaya bacaan sujud biasa, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, bisa aja. Bisa aja. Yang penting tadi niat sujud sahwi ada. Niat handak sujud sahwi itu niat sujud sahwi, nah itu nah ada. Apabila kan niatnya pun sujud sahwi adalah. Nah, inggih. Nah, kada apa-apa pian lah. Jadi diganti lawan itu. Nah, inggih. Nah, sudah itu gawiannya. Nah, lalu napa-napa nang maulah sujud sahwi, napa-napa nang ngaran sunat ab'ad, satu tasyahud awal dan duduknya dan salawat atas Nabi Muhammad padanya. Nah, inggih. Jadi nang ngaran tasyahud awal itu ketika ketinggalan sujud sahwi. Tabaca aja asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu Akbar, tatinggal salawatnya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadnya, sujud sahwi jua. Nah, jadi harus barataan dibuat, jangan batinggalan. Nah, lah inggih. Kemudian yang kedua kunut. Nah, inggih berdirinya dan salawat atas Nabi dan keluarganya dan sahabatnya padanya. Namun kunut jua barataan jua. Inggih dibaca mulai awal sampai akhir. Nang salawat Nabi nang wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Ada lagi an-nabiyil ummi, ada jua lah. Nah, inggih kada apa-apa. Handak wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin haja kah? Kada buat an-nabi ummi kada apa-apa. Yang nyata Nabi itu salawatnya jangan ditinggal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi jangan ditinggal. Wa sahbihi jangan ditinggal. Nah, ini kalau pang kaina tatinggal alihinya, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala wa sahbihi wa sallam, wa ala alihi tinggal, itu sujud sahwi tu. Nah, jadi alihinya jangan ditinggal, wa sahbihinya jangan ditinggal, keluarga Nabi jangan ditinggal, sahabat Nabi jangan ditinggal. Nah, ketika kunut. Nah, jadi kaya kita rajin pang sudah, alhamdulillah udah bagus saja sudah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu Akbar. Kami rajin bertambah, Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Bagus saja jua. Inggih, ya lah inggih katuju bertambah. Ya lah inggih. Iwak dua tarus misalnya, ya lah. Banyak baisian kaya pang lah, inggih. Kada mau sabuting haja tu, ya lah inggih. Ada bapak ai. Nah, inggih. Ini boleh aja, boleh aja. Nah, inggih. Cuma ulun ada mendangar rajin. Nah, lah ingat apa ada nang imam baca wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, babuat wa barik. Ada kadang-kadang, nah, kayapa itu, bagus aja dibuati kah, kada bagus kah? Kada usah gin lah. Nah, inggih babariknya kada usah. Bah, kanapa jar kada bagus kah? Kada sesuai lawan bacaannya. Nah, wabarik lawan wasalam tu bida, jaka wabaraka tapatut. Cuma kada ada jua. Nah, jadi kaya nah ada haja. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahu Akbar. Nah, itu aja lah. Supaya jangan bingung umat nih. Lah, karena bingung umat, napa pulang jar umat nang kaya ini nih. Ini di langgar situ kada ada, di sini maka ada. Aneh, jangan aneh, padahal kada salah jua pang, cuma aneh. Nah, aneh itu macam-macam artinya. Nah, ya lah, inggih. Kada usah maulah bingung umat, ya lah, kada usah bingung anak buah nih. Nah, karena bingung anak buah. Nah, ya lah, inggih. Nah, kemudian tadi nang ketiga pulang, salawat atas keluarga Rasulullah pada tasyahud akhir. Tasyahud akhir, nang paampihan sembahyang, tahiyat akhir, tahiyat atahiyatul, nang paampihan tuh. Jangan kada dibuat amun handak maringkas-ringkas, handak mancapat-capat, handak manggasak-gasak sembahyang. Sampai mana? Wa ala ali sayyidina Muhammad. Hanya salam. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sampai situ aja buka. Aja salam, aja salam. Nah, kada apa-apa lagi. Nah, inggih tinggal situ. Nah, kan kita rajin nang tapakai nang sembahyang sunat, rajin leh. Sunat nang qabliyah, ba'diyah, atawa sunat napa rajin? Witir, sembahyang sunat hajat, kadang-kadang leh. Napa pina capat si imam, oh, imam sampai situ aja. Sembahyang tarawih rajin, kanapa rajin pina hancap, manggah aku mairingi. Kanapa jadi manggah? Saurang sampai kuntu minaz zalimin. Ya lah, inggih, urang tinggal Semartapura haja, saurang sampai ka Banjarbaru, manggah. Lah, inggih, napa tadi aja, boleh aja nang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salam ja pian. Salamat sudah. Ada salamat tuh sunat ab'adnya tagawi sudah. Inggih, amunnya tatinggal tadi, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, salam kita tatinggal wa ala, sujud sahwi tuh sudah kena. Nah, kaitu leh. Nah, ini karena memang pian lah boleh haja sujud sahwi itu biar salam sudah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullah. Salam sudah. Nah, ya, tatinggal wa ala ali aku teh. Kaya apa nih habar? Sujud pulang dua kali teh, kaya biasa. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Boleh aja. Tuntung sembahyang sudah, hanyar ingatan, boleh. Asal jangan lawas tuntungnya. Nah, inggih, mun saat mangkiti tatapasan, kada kawa lagi tah. Pelawas. Nah, inggih. Bapandir dan sebagainya, ya lah, inggih. Wallahu a'lam lah. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, diberi kita taufik hidayah kawa maamalkan, dan mudah-mudahan diistiqamahkan dalam mengamalkannya, dan mudah-mudahan segala ibadah kita, khususnya sembahyang kita, sempurna dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita umur yang panjang serta baisi dengan ibadah, babarkah, dan mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan Allah, urusan kita dimudahkan oleh Allah. Mudah-mudahan kita diberikan Allah hidup beriman sempurna dan mati membawa iman husnul khatimah. Mudah-mudahan kita bertemu masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma.